Tíminn er á þrotum, segir Víðir Reynisson og kallar eftir ákvörðunum frá stjórnvöldum til að bregðast við faraldrinum. Staðgengill sóttvarnalæknis segir heilbrigðiskerfið stutt frá hruni. Þriðjungur þeirra sem greindust í gær var óbólusettur. Forsetinn segir að það væri afar slæmt ef alið yrði á óeiningu sóttvarnaraðgerðir. Hann sagði ráðherrum á ríkisráðsfundi í morgun að það kæmi honum í opna skjöldu ef hætt yrði að fara eftir ráðleggingum sérfræðinga í sóttvörnum. Úthverfi Aþenu hafa verið rýmd vegna gróðurelda og tugir hafa verið fluttir frá einni evi af sömu ástæðum. Íslendingur í Aþenu líkir verunni þar við kolaopp sem ekki sé hægt að komast úr. Sundþjálfun fyrir hross nýtur aukinna vinsælda. Sundið þykir tilvalið fyrir hross í endurhæfingu og til að auka fjölbreytni þjálfunar. Aðsókn að Stuðlagili í Jökuldal hefur farið sívaxandi. Landeigandi segist fagna áhuga ferðamanna en myndi þó vilja að aðgengismál yrðu löguð. Gott kvöld. Yfirlögregluþjónn kallar eftir ákvörðunum frá stjórnvöldum framhald aðgerða og segir ljóst að þær sem að nú eru í gildi virki ekki. Hann segir lítið annað í stöðunni en að herða aðgerðir innanlands þó að það sé miður. Það þyngist heldur staðan, finnst okkur. Hraður vöxtur þessara bylgju og dreifing smitað allt land er ný reynsla fyrir okkur. Við höfum verið á hættustigi frá því að við fórum að leggja inn fólk í rauninni og við erum við neyðar ástand. Það sem við þurfum kannski að horfa á er samhengið við hlutfall í ákveðra sína og það hefur verið að síga upp á við og það er vist ágefni. Það er að myndast einhver klasi nálægt í kringum hvað er einasta einstakling sem við erum að greina. Ef að rakning er ómöguleg þá mun smitum fjölga áfram því að þá verður fólk ekki lengur sem í sett í sóttkví sem að þarf að vera í sóttkví. Þá verða fleiri sem enda í einangrun. Þá verða fleiri sem að veikjast alvarlega, þá verða fleiri sem að þurfa landspítalann. Við höfum tvo erfiða kosti, annars vegar að bara beita hörðum sóttvarnaraðgerðum og þá er það eitthvað sem þarf að vera að koma og fara sífellt næstu mánuðin eða árin. Og heimboðin að láta bara faraldurinn geisa og þá vitum við að það getur orðið að það er líklegt að spítalinn lendi því að ráða ekki við það. En á einhverju tímapunkti að þá gætum við mögulega lent í því eins og aðrir hafa lent í þessum heimsfaraldri að spítalarnir taki ekki við og fólk fái ekki gjörgæsluinnlögn þó að þurfa hana. Þau kerfi sem við erum að nota til þess að reyna að hafa heimil og halda þeim sem eru veikir í sem bestu ásakomulagi munu bresta. Ríkisstjórnin herti sóttvarnaaðgerðir 20. og 5. júlí og byggði þær að mestu á tillögum sóttvarnalæknis. Þórólfur hafði reyndar lagt til 2-metra reglu sem stjórnvöld minnkuði niður í 1-metra. Víðir segir ljóst að aðgerðirnar hafi litlum sem engum árangri skilað nú þegar að 2 vikur eru liðnar. Tíminn flýgur frá okkur í þessu og ástandið í þessari bylgju verður verra með hverjum deginum. Það er ákvörðun að halda bara áfram óbreyttu til 13. ágúst eins og reglugerðin gildir. Það er önnur ákvörðun að segja að við þurfum að gera eitthvað núna. Og ég held því miður að það sé lítið annað að gera heldur en að á sama tíma og við ákvöðum hvernig við ætlum að hafa þetta til framtíðar að grípa til aðgera það núna til skemmri tíma og Þórólfur situr upp með þann svarta pétur að koma fram með tillögur til ráðherra. Það kom ljóst, en mér fannst það skýrt í viðtölum við ráðamenn í gær að það væri það sem þyrfti að gera ef þetta grípa til aðgera þá þyrfti Þórólfur að koma fram með tillögur. Mikill fjöldi smita greinist áfram innanlands og hlutfall óbólusettra hækkar. 8.500 manns hafa nú greinst með COVID-19 á Íslandi frá upphafi faraldursins. Að minnstakosti 151 greindist með sjúkdóminn í gær, þar af voru 83 utan sóttkvíar. Þetta er næst mesti fjöldi sem að greinst hefur á einum degi hér á landi. Þriðjungur var óbólusettur 55 manns. 18 liggja á Landspítalanum með COVID, þar af eru 3 í gjörgæslu. 1413 eru í eftirliti hjá COVID-göngudeildinni og þar eru 39 flokkaðir sem gulir eða með mikil og versnandi einkenni.
Þeir voru 17 í gær. Nýgengi innanlandssmita orðið 415. Forseti Íslands brýndi fyrir ríkisstjórninni á ríkisráðsfundi í dag að fara að tillögum sóttvarnasérfræðinga og að sér kæmi í opna skjöldu ef það væri ekki gert. Það allra versta sem gæti gerst núna væri að ala á óvinningu og missa samstöðuna. Forsætisráðherra segir að allar sóttvarnaraðgerðir komi til greina og til skoðuna síðan skima bólusetta Íslendinga þegar þeir koma heim frá útlöndum. Ráðherra ríkisstjórnarinnar hlupi gegnum rigningaskúrin á Bessastaði morgun á reglubundin ríkisráðsfund þar sem forseti Íslands staðfesti lög sem samþykkt höfðu verið á Alþingi. Eru þau að hugsa að fara að herða einhver aðgerðir eða? Já, núverandi aðgerðir eru í gildi til 13. ágúst. Stjórnvöld hafa verið að nota tíman frá því að þær voru settar til að eiga fundin bæði með sérfræðingum á sviði heilbrigðisvísinda og faraldsfræði en líka aðilum annars staðar úr samfélaginu. Ég held að sé ekki tímabært að úttala sig það nákvæmlega hvernig við ættum að haga ráðstöfunum. Veist þið komið til greina að fara að skima bólusetta á landamærunum? Já, það kemur algjörlega til greina og það eru þetta til að frá sóttvarnalækni er varðandi skimun bólusettra sem eru búsettir hér á landi og við höfum verið að skoða þá tillögun annar. En 2 metra regla? Já, það bara allt eitthvað sem við þekkjum og erum kunnulegt, en allt kemur þetta til greina, skilur við. Ríkisstjórnin sagði hér fyrir hálfu mánuði að við ætlum að nota þessar 3 vikur til þess að afla upplýsinga og við verðum að kynna til sögunar sóttvarnaráðstafanir í varúðarskyni og við þyrftum að átta okkur betur á stöðunni og við erum í miðri þeirri vinnu núna. Forsetinn segir það ekki sitt hlutverk að leggja mat á hvort sóttvarnaraðgerðir séu sem skildi. Ég get hins vegar endurtekið það sem ég sagði á ríkisráðsfundi hér áðan að við hér höfum blessunarlega notið þess að ráðamenn hafa tekið þann pól í hæðina að hlusta á ráð og tillögur okkar færasta fólks á sviði sóttvarna og sjúkdóma og það kæmi mér í opna skjöldu ef horfið yrði af þeirri braut. Þau hafa ekki alveg fyllt eins og með 2 metra reglu og skimun bólusettra á landamærum. Það hafa verið tilmæli sem ekki verið fyllt. Hvernig líst þér á það? Þeirra er ábyrðin og það þarf að vega og meta hverjar aðgerðir fyrir sig rétt eins og okkar ágæti sóttvarnalæknir hefur minnst á. Sérstaklega núna, þegar við erum í miðjum klíðum að glíma við þennan faraldur, þá væri það nú allra versta ef við færum að ala á óeiningu og missa þann mátt sem hefur fleytt okkur svo vel áfram í þessum brimskafli öllum sem er máttur samstöðurinnar, máttur samkenndarinnar og máttur vísindanna og þekkingarinnar. Allir ráðherrar utan heilbrigðisráðherra voru á ríkisráðsfundinum. Fréttastofa óskaði eftir viðtali við Lilju Alfreðsdóttur, mennta- og menningarmálaráðherra, en hún varð ekki við þeirri beiðni. Fréttastofa hefur frá því í júní margítrekað reynt að ná tali af ráðherranum en án árangurs. Á meðan ríkisstjórnin ræðir við ýmsa hóp og sérfræðinga sóttvarnaraðgerðir býður fólk þess sem verða vill. Skiptaskoðanir eru hvort herða í sóttvarnaraðgerðir eða ekki. Ég vona nú að það verði hægt að halda samfélaginu svona mestuleiti opnu, sko. En auðvitað er áhugjarnir eins og með spítalann og slíkt, sko. Mér finnst svo sem að grímuskyldan sé ekkert vitlaus sko, en mér finnst að það er ekki herða aðgerðir eins og það er búið að gera hinga til sko. Mér finnst þetta alveg nógu hert sko. Mér finnst það fínt núna sko, en það mætti alveg herða það. Þú veist, ég hef ekki getað mót þessu, kannski fjöldatakmarkanir. En slappa djamminu kannski. Hvað séu, hvað finnst þér? Slappa djamminu kannski. Að þegar bara loka börum og skemmtistöðum? Kannski ekki loka alveg, en já, eitthvað er hann að gera öðruvísi því að það virðist alltaf poppa svolítið meira upp þegar það fer í gang. Mér finnst að eigi bara að halda áfram þessum sóttvörnum sem að hafa verið og gæta vel að því sem að kemur inn í landið. Ég veit ekki, ég vil frekar láta þrengja landamærunum heldur innanland, sko. Mér finnst bara fínt að fylgja því sem að þeir sem hafa vita á málinu segja, sko. Þannig ætli þess ekki bara best að fara eftir tilmælum sóttvarnalæknis eins mikið og hægt er. Það hefði ég haldið. Bara tekur því sem að fyrir því er lagt. Algjörlega. Já.
En pabbi getur það bara. Pabbi tekur sig bara ennþá. Bara vel. Ísland er orðið rautt á korti sóttvarnarstofnunar Evrópu þar sem að Evrópuríki eru litakóðuð með tilliti til stöðu faraldursins í hverju landi. Þar með er Ísland komið í næst hæsta flokk samkvæmt skilgreiningu stofnunarinnar. Þetta þýðir þó ekki endilega að við séum komin á rauðan lista einstakra ríkja. Mörg ríki hafa eigin skilgreiningar upp þess sem að víða er tekið tillit til bólusetninga. Og upplýsingum þetta má nálgast á vef utanríkisráðuneytisins fyrir ferðalanga. En líkt og framkom í máli Katrínar Jakobsdóttur forsætisráðherra hér fyrir í fréttatímanum, þá kemur til greina að skima á ný alla Íslendinga sem koma til landsins, hvort sem þeir eru bólusettir eða ekki. Nú álagið hér í Leifsstöð hefur verið gríðarlegt undanfarna daga og við höfum séð að þá eru stundum dæmi að fólk bíði í kannski tvær klukkustundir eftir því einu að komast hér út úr brottfararsalnum. Þar sem að fólk þarf að vísa fram vottorðum bólusetningu og neikvætt COVID-próf. Og þetta tefur að sjálfsögðu fyrir allri afgreiðslu. En ef af þessu skildi verða, Sigurgeir, hvað þarf þá að gerast hér á flugstöðinni? Jú, það er rétt að þér hafa verið margskonar aðgerðir í gangi síðasta hálfa annað árið og til að varna COVID-verunni. Þessar aðgerðir eru framkvæmdar og ábyrgð fjölmargra aðila, opinbera og einkaaðila. Sýnatakan er framkvæmd og ábyrgð heilsugæslunar, þannig að heilsugæslan svarar fyrir það. En ég er ekki nokkrum vafa að við munum áfram sem hinga til, snúa bökum saman og gera það sem gera þarf hér á flugvellinum til þess að tryggja öryggi landsmanna. En svona, ef að sýnatakan verður svona útvíkkuð, þá getur hún væntanlega ekki verið hérna á sama stað og hún er núna? Nei, við fyrir í sumar vorum við komin allt upp í 4000 sýnatökur hér á dag og þá í gámum sem eru hér fyrir utan. Þannig að það er þið væntanlega fyrst að skrefa að endurvekja þá aðstöðu og svo er það mönnuninn sem að þarf að tryggja. En ef þetta verður til lengri tíma þá er alveg ljóst að hér þarf betri aðstöðu. Já, og væntanlega meiri mannskap. Já, klárlega. Það sem er að gerast hér fyrir aftan okkur er flokkun farþega, hvort þeir eru bólusettir eða ekki og senda fólki í sýnatöku. Hérna eru 18 borð og þau eru alltaf fullmönnuð en samt er biðtíma þessi, þú nefndi 2 tíma. Hann er lengri og hefur verið það allt upp í 4. En við vorum í 4 borð þangað til í vor. Einmitt, takk fyrir þetta Sigurgeir og við segjum þessu lokið hérðan frá Leifsstöð. Já, takk fyrir það Alma og við ætlum að fara til útlanda. Þetta er eins og í kólaofni sem að kemst ekki út úr sig Íslendingu sem að býr í Aþenu gróðureldana sem hafa geisað í Grikklandi. Hið forna Ólympíuþorp gæti verið í hættu. Naumlega tókst að koma í veg fyrir að raforkuver í Tyrklandi yrði gróðureldum að bráð. Vika er síðan fyrstu gróðureldarnir kviknuðu í Grikklandi en núna er staðan verst á eyjunni Evíu við bæina Róvíos og Limni. Auk þess sem eldar hafa líka logað í Varimpompi úthverfi Aþenu. Eldarnir í Evíu kviknuðu fyrir 2 dögum og voru hátt í 100 manns flutt á brott á bátum. Fjöldi húsa hefur brunnið til grunna. Í Aþenu glímdu íbúar fyrst við hitabylgju en hitinn hefur farið upp í 46 stig í skugga. Fyrir 2 dögum bættist reykurinn við. Og þá bara er svona eitthvað bræla og reykur og maður bara hvað erum að vera og ég var að hugsa að byrja kvikna í húsinu, hvað erum að vera. Þetta er svona dálítið bara svo að vera í kólaofni og komast ekki út þegar þetta er verst. Eldurinn er hins vegar í 20 km fjarlægð og er nú búið að rýma úthverfi á þeim slóðum. Klín segir hitan hafa orðið til þess að fjöldatakmörkum í búðum hafi verið aflétt til að fólk geti komist í kaldara rými. Mannlíf sem yfirleitt sé mikið sé nánast ekki til staðar og fari aðalega fram á nóttunni. Þetta veldur líka líkamlegum óþægindum. Mér er illt í hálsinu núna. Þetta er ekki svona alveg venjulega talandi mína. Mér snýr mér svona ganga vel að tala með þetta að ég er bara með eins og svona alveg sár í hálsinu. Og ég er bara búin að vera með það síðan þetta byrjaði. Klín er söngkona og loftið hefur áhrif á æfingarnar. Þetta er erfiðara heldur en að maður er bara með eitthvað svona fínu snerta hálsbólgu og kvef og eitthvað. Þetta er svona meiri áskor en þetta. Og vandamálin eru fleiri. Mikill eldur kviknaði í gær í Ólympíu sem voru heimkynni Ólympíuleikana til forna. Sjálfur leikvangurinn er enn í hættu og óttast menn hið versta.
Í Tyrklandi hafa eldar logað nokkurt skeið en athygli manna hefur einkum beinst upp á síðkastið að raforkuveri í borginni Mugla í suðvestur hluta landsins. Það knúið með kolum. Verksmiðjan var rýmd af ótta við að eldurinn næði þangað en í morgun tókst slökkviliðsmönnum að ná tökum á eldinum. Guðmundur Auðunsson hagfræðingur skipar efsta sæti á framboðslista Sósíalistaflokksins í Suðurkjördæmi fyrir kosningarnar í haust. Birna Eik Benediktsdóttir, framhaldsskólakennari í öðru sæti, Ástþór Jón Ragnarsson þjálfari í þriðja og Arna Þórdís Árnadóttir verkefnisstjóri í fjórða sætinum. Hvítrússneska hlaupakonan Kristína Tsimonovskaya segir að ammennar hafi varað hana við að snúa aftur til heimalandsins vegna neikvæðrar umræðu um hana. Hún segir að máli hafi aldrei átt að verða pólitískt. Hún vilja aðeins hlaupa. Tsimonovskaya kom til Póllands í gærkvöld frá Japan þar sem hún tók þátt í Ólympíuleikunum. Hún fékk landvistarleyfi í Póllandi eftir að hafa komist hjá því að vera send til Hvítrússlands í kjölfar gagnrýni hennar og þjálfara sinn. Í dag tjáði hún sig í fyrsta sinn eftir þessa örlagaríku daga og sagðist þakklátt fyrir að vera komin í öruggt skjól. En þetta hafi aldrei átt að enda svona. Hún vildi aðeins hlaupa. Была совершена ошибка, из-за которой не смогли две участницы олимпиады приехать на Олимпийские игры, и всё, что я хотела высказать, это только то, что кто-то должен понести ответственность за эту ошибку, и я никаким образом не пыталась связывать это с политикой. Hún var í nánu sambandi við fjölskyldu sína hvað gera skildi, áður en henni var fyllt á flugvöllin í Tokyo. My grandmother, she called me and she said you can't come back to home because on the TV they say a lot of bad words about you, that you have some mental problems and maybe you can go to some hospital in Belarus or maybe to jail, we don't know. Tsimonovskaya hafi valið að óska eftir hæli í Póllandi eftir ráðleggingar foreldra sinna. Hún á von á eiginmanni sínum í dag. Næsta skref að skoða málaferli gegn Ólympíunefnd Hvíta-Rússlands, en hún vill líka halda íþróttaferli sínum áfram í Póllandi. Hún vonast þó til að vera ekki þar til langframa. Ég búið готова вернуться в Беларусь тогда, когда буду уверена в том, что моё нахождение там будет безопасно. Stuðlagil í Jökulsárgljúfurum hefur verið vinsæll viðkomustaður ferðamanna síðustu sumur. Landeigendur kalla eftir að aðgengi verði bætt til að mæta auknu streymi ferðamanna. Náttúruperlan Stuðlagil var lengi lítt þekkt en hún kom ekki almennilega í ljós fyrr en eftir að Kárahnjúkavirkjun var tekin í notkun og vatnsmagnið í Jökulsárdal eða Jöklu snar minnkaði. Það var nú settur upp teljari síðastliðið haust og samkvæmt honum að þá eitthvað 16.000 mann sem hafa komið bara í júlí sem hafa gengið hérna inn að gilinu. Fyrst var ráðist í framkvæmdir árið 2019 til að bæta aðgengi ferðafólks en þær hafa ekki annað þeirri miklu fjölgun gesta sem varð í sumar og fyrrasumar. Veittir hafa verið fjóri styrkir úr framkvæmdasjóði ferðamanna sem ætlaðir eru til uppbyggingar við Stuðlagil en þó aðgengi ekki eins og best verður á kosið. Báður þessar jarðir sem eiga landa að Stuðlagil í grund og klaustela að þær eru tengda bara með heimreiðum sem að voru fyrir eitt bæ. Þær taka, eiga erum með að taka þessa umferð bara rútur að mætast og annars líkt. Inna Stuðlafossi vegur sem hefur fengið viðhald en aðeins helmingin af leiðinni. En þar vantar fjármagn til þess að bæta akstursleið og annars líkt. Og ég veit það að uppbyggingarsjóða ferðamannastaða hefur veit mjög vel af þessum stað. Þetta staður sem að laðar að fólk sem að miklu meira heldur en við áttum von á sem að búum hér á svæðinu. Aðalsteinn segist þú hafa gaman af því hversu mikinn áhuga landsmenn sýni Stuðlagili en myndu óska eftir að framkvæmdir yrðu kláraðar. Vissulega þetta kallað þetta ágang því að mér finnst nú gaman að sjá fólk og hérna ég bara þannig gerður að mér líður vel í návist við fólk og hef gaman að því að spjalla við fólk sem hérna af því maður mætir ekki nema jákvæðu viðhorfi og skemmtileitum. Mikill áhugi á sundþjálfun fyrir hross, ein sundlaug fyrir slíkt á landinum. Dýralæknar mæla í auknum mæli með sundþjálfun fyrir hesta sem þurfa endurhæfingu eftir meiðsli, auk þess sem að sundið þykir gott til að auka fjölbreytni við þjálfun. Greta Guðmundsdóttir og Steinar Sigurðsson búa í Áskoti og fylgdi hestasundlaug með í kaupunum þegar þau fluttu í sveitina. Starfsemin hafði legið niður skeið og þau ákvaða að spýta í lófana og bæta aðstöðuna og taka nú hross bæði í hlaupaþjálfun og í sundþjálfun. Mörgum finnst yndislegt að fá sér sundsprett á morgnana en það er líka þannig í hestaheiminum
Þessi til dæmis, hún er á leiðin í laugina. Susanne Brown, dýralæknir, segir sundþjálfun oft komað góðum notum bæði sem styrkjandi æfingu og fyrir stoðkerfi hestsins. Einnig gefur sundið góða möguleika í endurhæfingu, til dæmis eftir fótameiðsleða aðgerð þar sem hesturinn má ekki stíga mikið í fæturna með fullri líkamsþyngd. Mikilvægt sé að ná upp góðu blóðflæði í sinar og vöðva og bandvef eftir aðgerð eða hnykkingu. Sund er því talið ákjósanleg endurhæfingar aðferð með tilliti til bata í sinum vöðvum og bandvefjum. Því hesturinn notar líkamann til að hækka púlsinn án þess að stíga í fæturna. Bragi Valgeirsson myndatökumaður tók myndir af sundinu. Greta Guðmundsdóttir segir starfsmenn að hafa gengið framar vonu. Þegar sjá sundlegin í fyrsta skipti, þá það svolítið eins og að setja hest í fyrsta skipti upp á kerru. Það bara að gefa þeim aðeins tíma en þeir fara onni, allir. Og eftir fyrsta spretti þá þetta bara, já, þeim finnst þetta mjög mjög þægilegt. Og hérna, langflestir, þá bara hlaupaður onni. Birna Diljá er sumarstúlka í sveit og líkar það vel. Hún kveðst vera mikil hestakona. Ég elska hesta, sko. Ég hef verið til að vinna við þetta, sko. Það í framtíðinni. Það er bara draumur lengi að flytja í sveit. Og hérna, við erum alltaf búin að vera í hestum alla ævi bæði. Og hérna, svo þegar við sáum þetta kom hingað, bara vissum við, þetta bara staðurinn. Og hérna, eftir að tala við dýralækna og sem sagt, fagaðila, að þá bara, þið verðið að gera þetta. Þetta vantar og hérna og ég elska að við bæði að hugsa hross. Það var að sjá hvernig við erum á hross og menn og veður breytist lítið á milli daga og hljóða við að spá morgundagsins upp á hægviðri með skúrum víðan land. Þar sem að mestu dembunnar verður að finna á hálendinu. Hiti verður víðast á bylnu 10-16 stig og það Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur sem að fer yfir við horfurnar. Að loknum íþróttum Eva Björk Bindistóttir sér þær í kvöld. Hún ætlar að byrja á stór frétt fyrir fótbolta áhuga fólk. Lionel Messi á förum frá Barcelona. Spænska félagið tilkynnti þetta nú síðdegis. Sex íslenskir keppendur fara á Ólympíumót fatlaðra í Tókjó. Mótið hefst eftir 19 daga. Ég myndi segja komið í mjög góðu formi á þetta mót. Og það var nóg að vera á Ólympíuleikunum í Tókjó í dag og í nótt. Við heyrum það helsta frá okkar fólki. Helstu frétti kvöldsins, tíminn á þrotum, segir Víðir Reynisson og kallar eftir ákvörðunum frá stjórnvöldum til að bregðast við faraldrinum. Staðgengill sóttvarnalæknis segir heilbrigðiskerfið stutt frá hruni. Þriðjungur þeirra sem greindist í gær var óbólusettur. Forsetinn segir að það væri afar slæmt ef alið yrði á óeiningu sóttvarnaraðgerðir. Hann sagði ráðherrum á ríkisráðsfundi í morgun að það kæmi honum í opna skjöldu ef hættirði að fara eftir ráðleggingum sérfræðinga í sóttvarnum. Úthverfi Aþenu hafi verið rýmd vegna gróðurelda og tugir hafi verið fluttir frá eyjunni Evi af sömu ástæðum. Íslendingur í Aþenu líkir verunni þar við kolaofn sem ekki sé hægt að komast út úr. Aðsóknar Stuðlagili Jökuldal hefur farið sívaxandi landeigandi segist fagna áhuga ferðamanna en myndi þó vilja að aðgengi smálirðu löguð. Við verðum hér aftur með fréttir klukkan 10 og sama tíma flyttur Magnús Geir Eyjálsson fréttir í útvarpi. Vefurinn rú.is sér fyrir nýjum fréttum allan sólarhringin. Þessum fréttatíma lokið, sæla sinni. Á Ólympíuleikunum í nótt og á morgun. Úrslit kvenna í fótbolta. Undanúrslit kvenna í blaki. Undanúrslit kvenna í handbolta. Og frjálsar íþróttir.